Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi'ulumi fid dharain amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasi'ata asyarah. Ya. Itu. Siapa sih kurang ketemu? Oh, wal maqalatul 'ishruna. Yes. Ketemu? Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul 'ishruna utai maqalah sing nomor 20 iku an ba'dil hukama saking sebagiane ulama ahli hikmah. Hina nalikane su'ila den jaluk sapa ahli hikmah kaifa iku kaya apa anta hale utawi sira ay ala ayyi halin tegese ing atase iku endine tingkah anta utawi sira. Bagaimana kamu itu? Bagaimana engkau ini? Keadaanmu itu maksudnya. Faqala nulin jawab sapa ba'dul hukama. Su'ila iku dimaknai ditakoni ya, ditanya. Ulama ahli hikmah ditanya, bagaimana keadaanmu iku? Kemudian jawab, ana utawi ingsun ma'al maula sertane Allah zat kang ngatur. Ai tegese al mutawali zat kang ngatur li umurina maring pira-pira urusane kita. Iku alal muwafiqati ing atase nyocoki li awamirihi maring pira-pira perintah ya Allah. Aku iki nek bareng be Allah zat yang mengatur itu, yo aku nglakoni apa sing diperintah. Iki ulama ahli hikmah. Wa ma'an nafsi lan sertane nafsu. Kalau itu sedang bersama Allah, pertama pada saat bersama Allah. Iku apa? Yang nglakoni apa sing diperintah. Salat diperintah salat ya salat, poso ya poso. Lah pada saat dia bersama nafsunya, nafsu itu kan ada nafsul amarah bisu, nafsul lawamah, ada nafsul mutmainnah. Nafsu iki padha keinginan awake dhewe. Nah, pada saat bersama dengan nafsu bagaimana? Iku alal mukhalafati ing atase nulayani li muradatiha maring perkara kang den karepaken nafsu. Nek mbek nafsu ya aku enggak lakoni. Ya ono nafsu sing ngajak kejelekan, ada nafsu sing ngajak nafsu ngajak kejelekan ya wede aja sampai nuruti karpane. Dan nafsu mengajak kebaikan itu kudu bagaimana? Ya melakukannya juga harus karena Allah. Itu. Nafsu nawede kudu ngerti. Oh, iki nafsu ngajak kejelekan, ojo sampai mbok lakoni. Oh, iki nafsu ngajak kebaikan dilakoni tapi harus karena Allah.
Nah, awake dhewe iku sajane ya wis ngerti mana sing apik, mana sing jelek gitu. Coba kalau kamu sebutkan mana yang baik, iso apik. Ya. Nah, kalau saya tanya apa namanya makan itu jelek apa baik? Baik kan? Nah, tapi dilihat makan itu untuk apa? Kalau makan untuk kekuatan kita untuk misalkan untuk nyolong, makan berarti baik apa jelek? Jelek, gitu kan? Nek makan itu untuk kekuatan kita untuk ibadah, baik apa jelek? Baik, kan? Ngerti toh? Itu loh. Jadi sakjane awake dhewe ku yo ngerti, nggih sing elek, nggih sing. Tapi yo kuwi mah. Nek nglakoni kejelekan iku apa namanya yo tetap dilakoni, nek nglakoni kebaikan kadang bukan karena Allah. Nah, ini bagaimana pada saat itu kita orang itu pada saat ada nafsu yang mengajak kejelekan kita tidak melakukan. Pada saat ada nafsu mengajak kebaikan ya melakukannya hanya semata-mata karena Allah. Iku harusnya ngono. Nah, ini pada saat apa namanya ulama ahli kemarin ditanya, ya apa nek bareng nafsu nih? Ya aku gak nuruti. Aku gak nuruti nafsu sing ngajak kejelekan. Wa ma'al khalqi lan sertane makhluk. Bagaimana dengan ketika bareng dengan makhluknya Allah? Iku ala nasihati ngatasé mituturi bagus. Wahya ala utawi nasihat iku ad-du'a donga ilama maring barang fihi iku ing dalem ma as-salahu utawi kebagusan. Wan nahyu lan nglarang amma saking barang fihi iku ing dalem ma al fasadu utawi kerusakan. Jadi ketika bersama makhluk pertama ya ndonga, berdoa. Ya. Yang berdoa ya ngajak nasihat itu ngajak ya. Doa itu maknanya ngajak. Ngajak untuk melakukan kebaikan, meninggalkan keburukan. Jadi berusaha begitu ketika kita bersama dengan sesama makhluknya Allah, kita ngajak kebaikan, melarang kejelekan. Wa ma'ad dunya lan sertane dunya, bagaimana kita menganggap dunia ini? Ai muta'iha bondo dunya. Iku ala darurati ngatasé kebutuhan ail hajati kebutuhan allazimati kang tetep allati kang la madfa'a ora ana nggon nolak iku maujud laha ketuwe kebutuhan. Nek dunya ya awake dhewe yang butuh. Butuh dunya. Butuh bekerja. Butuh makan. Ya. Itu harus. Ini artinya apa? Kita orang itu ya pada saat kita berada di dunia itu yo golek nganggo uripe dunya. Tapi yo aja lali ya nganggo uripe ning akhirat. Jadi di dunia itu mencari dua, mencari dunia dan mencari akhirat. Itu harus sama-sama jalan. Ya, harus sama-sama jalan. Jadi jangan sampai pincang ya. Wis aku tak golek akhirat tok, dunyane ora. Ojo. Wah aku tak golek dunya tok, akhirate ora. Ini jangan. Maka bagaimana caranya kita membagi, mengatur diri kita untuk mencari dunia akhirat. Ya, kayak kamu sekarang sedang sekolah dan kuliah, ya golek dunya ya. Untuk mencari pekerjaan di dunia, untuk mendapatkan sesuatu untuk hidup di dunia. Tapi aja lali, kamu ya juga harus ngatur waktu untuk ibadah. Untuk sholat, untuk ngaji, untuk hafalan, untuk apa begitu. Itu caranya. Sehingga kita di dunia itu pun melakukannya itu ya sama-sama jalan. Gak perlu kita ngatur kehidupan kita, ngatur programnya dhewe iki apa.
Sing kirane manfaat ya lakoni, sing ora manfaat ya aja lakoni. Itu artinya kita mengatur kehidupan dunia dan juga tidak melupakan kehidupan akhirat. Wal maqalatul hadiyatu lan utai maqalah wal maqalatul hadiyatu wal isyruna utai maqalah sing nomor 21 iku ikhtara milih sapa ba'dul hukama sebagian ulama ahli hikmah arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat ai tegese arba'a jumalin papat pira-pira kalimat min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang basa samawiyah minat Taurati saking Taurat. Ada sebagian ahli hikmah memilih 4 kalimat yang dimana 4 itu didapat dari kitab Taurat. Apa 4 kalimat itu? Yang pertama manutai sopane wong iku radhiya ridho sapa wong bima kelawan barang a'tahu kang paring hu ing ma sapa Allah taala Allah bayane minar rezeki saking rezeki. Pertama, ketika barang siapa orang yang ridho ya, atas apa yang diberikan oleh Allah, istaroha mongko bunga sapa wong ai sara mongko dadi ta'yuhu apa payahe wong iku zahiban ilang fid dunya ing dalam dunya wal akhirah lan ing dalam akhirat. Akhirnya ketika kita ridho dengan apa yang diberikan Allah, ya dewe iku akhirnya kepayahan kita, kesulitan kita, kecapean kita akan hilang. Jadi awe dewe iku kan ana wayahe kesel kan. Capek pikiran ya, beda dengan capek. Kalau capek badan itu ada capek pikiran, ada capek badan ya. Kalau capek badan hilang dengan dipijit ya, dipijit, diistirahat, ya kan, tidur. Tapi kalau hilang pikiran capek pikiran ini agak susah. Itu sampai capek pikiran. Capek pikiran itu tuh tidur ya ndak iso. Ya ndak iso mikir, itu namanya capek pikiran. Jangan sampai capek pikiran. Nah, kalau capek badan itu wajar sudah. Nah, capek pikiran itu ya tadi karena banyak pikiran-pikiran yang ada pada diri kita. Orang pasrah begitu Allah begitu. Orang nerima hikmah. Tapi kalau capek badan hilang, ya tidur hilang wis. Kemudian dipijeti hilang wis itu. Jadi nah yang susah itu ketika capek pikiran. Tugasnya numpuk mari ngono mikir toh. Ya, iku akhirnya enggak ada capek. Masya dipijit enggak kira akan. Masya tidur tetap akan terpikir. Terus bagaimana? Ya kerjakan. Kerjakan apa yang menjadi memang itu kewajiban. Itu aja. Nah, dikerjakan dengan ini bunga tadi. Dikerjakan dengan ridho itu tadi. Menyadari akan itu merupakan kewajiban kita itu. Kalau kita menyadari itu, berarti sajane awake dhewe ridho dengan apa yang sudah diberikan oleh Allah. Lah nek awake dhewe ridho, akhir apa? Kepayahan itu hilang. Capek pikiran itu hilang. Ndak ono. Ya nek capek badan itu wajar dong. Badan pasti punya capek, ya kan? Muter misalkan ke sana ke semari capek itu wajar. Karena memang itu adalah yang susah itu ketika capek pikiran yang agak berat. Wa minal Injil lan saking kitab Injil, empat itu dari kitab Taurat, kemudian yang dari kitab Injil. Man utai sapa wong iku hadama megot sapa wong asyahwata ing syahwat ai manutai sapa wong taraka ninggal sapa mustaqatin nafsi ing pira-pira perkara kang den pengin nafsu azza mongko kuat sapa wong aisara dadi sapa wong kawiyan iku dadi wong sing kuat fid dunya wal akhirah ing dalam dunya
Jadi orang yang kuat itu adalah orang yang mampu mengendalikan hawa nafsu. Wa minal zaburi lan saking zabur, kitab zabur, manuta sapane iku tafarrada ngijen sapa wong binafsihi kelawan awake, wa bimalihi lan kelawan hartane wong, anin nasi saking menungso. Ngijen itu waspada, waspada dengan dirinya dan hartanya. Naja mongko bakal selamat sapa wong, ay khalasa selamat sapa wong minal halaki saking kerusakan. Wa ya'uddu lan adoh sapa wong anhu saking kerusakan fid dunya ing dalam dunya wal akhirah. Nah, waspada itu bukan curiga ya, hanya waspada. Orang ini opo yo punya niatan opo yo iki. Nah, ini awet dhewe ku enggak suudzon tapi waspada. Jangan sampai kita orang itu justru dirugikan ya. Justru malah awet dhewe susah gara-gara kita enggak waspada. Jadi perlu kita waspada. Harta bendanya kita juga begitu. Bukan yo kan orang Allah iya bener ada Allah, tapi kan dia usahanya piye kan begitu. Usahanya kita itu kemudian ya harus bagaimana? Dengan cara bagaimana? Maka kita usahanya itu ya apa carane ya, kita orang itu melakukan sesuatu yang benar itu aja. Itu bentuknya kita waspada tadi. Harta kita pergunakan dengan cara benar, nah, maka akan selamat. Wa minal furqan lan saking kitab Furqan Al-Qur'an manutai sopone wong iku hafidho jaga sapa wong alisana ing lisan. Siapa yang orang menjaga lisan, mimma saking barang la faidata kang ora ana faidah iku maujud fi dalem ma. Wa mimma lan saking barang la yu'taddu kang ora den wilang-wilang apa bi kelawan ma. Salama mongko slamet ay khalasa slamet sapa wong minal afati saking pira-pira kerusakan fid dunya ing dalam dunya wal akhirah lan dalam akhirat. Jaga lisan betul-betul ini makanya Nabi muanti-wanti betul. Ruya dan riwayatakan apa anna ustune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa kanjeng Nabi ahabbul a'mali utawi luwih didemeni pira-pira amal ilallah taala maring Allah ya. Allah mencintai amal apa? Hifdzul lisan, yaitu jaga lisan ya. Amalan yang paling dicintai Gusti Allah itu adalah menjaga lisan. Dari omongan sing ora bener, omongan sing ora ono man. Baru yalan dari riwayat apa nausnya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa kanjeng Nabi al afiyatu utawi keselamatan iku asyratu azzain iku ana 10 macem. Di keselamatan awet dhewe slamet iku ana 10. Pertama tis'atun utawi 9 fi somti ing dalem meneng. Jadi meneng itu 9 itu diam. Diam itu akan bakal selamat. Wal asyiratu lan utawi kang 10 fil uzlah ing dalam uzlah anin nasi. Saking uzlah itu mengurangi intensitas serawungan. Serawungan mengurangi kumpul-kumpul sing ora ana manfaatnya. Ya, mengurangi cangkruan sing gak ana manfaatnya. Iku cara untuk bisa selamat. Jadi yang 9 macam itu dari sisi diam, yang ke-10 itu dari apa? Kita itu uzlah. Uzlah itu tadi ya berusaha mengurangi yang enggak ono manfaate. Awake kan ya cangkruk sesekali gitu. Ya misalkan healing tapi sesekali, aja healing terus. Healing tetap tambah healing kok.
ya silakan healing boleh, tapi tidak terus menerus. Ada waktunya, ya. Ada waktunya untuk healing, ya silakan boleh. Ada waktunya tidak. Itu cara kita untuk betul-betul ya menyelamatkan diri kita. Ya sesekali tulis ngendi ngono ya boleh. Ya. Wah, kok rada-radaan pengen ning kene oleh sa. Tapi aja keterusan. Gitu. Jangan keterusan. Akhirnya menjadi lupa akan kewajiban. Kewajiban yang bagaimana yang harus. Jadi yang tadi betul-betul mengatur program, mengatur kita itu mengatur sesuatu yang harus bisa diatur. Ya apa carane gitu. Aku harus bagaimana ini? Harus seperti apa ini? Sehingga sama-sama mendapatkan apa? Mendapatkan baik kehidupan dunia dan akhirat. Diatur tenanan. Uripe awake dhewe kudu diatur. Oh wayahe tidur ya tidur. Wayahe garap tugas ya garap tugas. Wayahe dengan teman dia enggak ada dengan teman. Wayahe misalkan WA dengan teman ya silakan. Jadi perlu pengaturan diri tadi. Mengatur bagaimana kita orang itu ya bisa memperoleh apa yang menjadi harapan kita. Atur tenanan. Ojo wayahe mangan turu, wayahe turu mangan, wayahe ngaji turu, wayahe turu ngaji kan. Bulet ae. Wayahe iki gitu. Jadi akhirnya enggak terkontrol. Terkendali dengan bagus. Ini gara-gara kita tidak mampu mengatur waktu tadi, sehingga perlu adanya tadi komitmen awake dhewe ku aku kudu ya apa. Oh tak atur waktune iki. Nah itu. Waktune iki yo aku kudu ngene, waktune ngene yo. Itu. Nah, ini akhirnya apa? Akhirnya kita mampu menjalankan tugas dengan baik. Yang ada capek badan, itu bukan capek pikiran. Nek capek pikiran wis alamat. Nggak bisa apa-apa ya. Tapi kalau capek badan ya istirahat. Wajar memang kita orang itu. Jadi cirinya apa? Cirinya kita itu capek pikiran atau capek badan. Kalau capek badan itu kalau kita digunakan istirahat itu hilang. Itu ciri. Jadi tidur katakanlah istirahat, kemudian fresh itu pikiran fresh itu berarti capek badan. Tapi ketika kita itu tidur kemudian kok cuma apa itu berarti sajane capek pikiran. Capek pikiran kayak sing dipikir ngene, pikir ngono, pikir ngono. Nah iku nek wis ngono angel. Tombone bagaimana? Ya pasrah. Ya apa carane? Iling mari Gusti Allah. Nek wis eling akhirnya apa? Ya dadi wong sing bagus. Wal maqala tsaniyatu wal ishrun wallahu a'lam bissawab.